An·tangde bilongen ka·dongenga aro Nokgipani ka·sachi aro A·chik a·songni manderangni ka·sachi namgipa result-ko man·gen ine chinga bebe ra·a. Ma'am, iano ia election-o, ia campaign-o maimancha issues main ong·e nang·ni nikani gita for the opposition, for yourself, for the state, as well for Garo Hills? I actually feel that ia changde issues-de mamungba nike major dongja which opposition is trying to talk about, and that is why nangai nangjai mitam kattarangko janapenga. Unigimin I feel that this election is more about continuing on the path of development. And I feel that because NPP has given such a, in these 6 years, wonderful performance in its governance, and me being a member of the NPP and being a member of parliament belonging to the NPP, it is a teamwork, and, you know, manderang angna puna ong·ode, it's a sign that the team and, you know, the entire NPP is something that is accepted by the people. CAA-ni bidingode Chief Minister aganamo, it will not have an impact in Meghalaya. Indongba mijao na·song nikenggen CAA-ni bidingo, inoba on·tisa opposition-rang dongaha, student union-rang oppose ka·jok. Iarangkoni bidingo manderang on·tisa jajengani dongarangko na·song maike iko aganna chanchinga public-rangna? Anga mijaoba meeting-o janapaha, CAA-rangde da·ode non-issue-sa, especially in Meghalaya. Mainigimin Sixth Schedule areas have been exempted under CAA. CAA-ko Sixth Schedule areas-o exempt ka·ja ong·ode anga mamung saloba CAA-na punjawachim. Mane, una vote-ko on·jawachim. Indiba jensalo CAA-ko an·chingni Garo Hills-oni ba Sixth Schedule areas-oni exempt ka·aha, the entire Northeast is practically exempted under it. So it is technically a non-issue, and it's just something that opposition wants to talk about. But I believe it's a non-issue because it does not impact Meghalaya. Ma'am, one thing I wanted to ask you, you're a part of the NDA, which is headed by the BJP. There's a lot of apprehension among the minorities in the country about the way things are happening in Madhya Pradesh, in Jharkhand, in Chhattisgarh. How are you going to alleviate those kind of problems, the worry factor that, given that Meghalaya, Garos in particular, is a minority-dominated, a Christian-dominated area? Yes. This is something we have always voiced, you know, voiced in the parliament as well. If there are any atrocities that take place against minorities, it's something we have always voiced our concern about. And I am in the Christian MPs Forum, and in fact, I am the convener in that, and we often take up these issues and discuss this amongst the Christian parliamentarians, and any issue we collectively deal with it, and any issue we collectively take it up. Madam, ia Tura seat-na BJP-ko on·jaha, da·o ia chakna gita dake NPP-na agantamo, BJP-rangara chakengama NPP-na? Chakenga mane bisong an·tangni national level-o already declare ka·aha that bisong candidate on·jawa aro bisongni NDA partners ming baksa bisong bakrime mingna bisongna support-ko on·gen. Ground level-o baditana kingkingba ong·gen, ukode angaba aganna man·ja. Indiba national level-onide ia nakgipa instruction sokbaha. Last election-o na·a CAB-ko implement ka·miting somoio support ka·jawa ine aganachim public speech-rango dingtang dingtang irango aganachim. Uni gisepo na·a jensalo CAB-ko implement ka·aha uno support ka·ani ja·mano NGO-rang bang·an jegala. Urango na·a mamung problem dongjawa? CAB jensalo an·chingni Garo Hills-o apply ong·achim unode chinga mamung saloba uko ra·chakja. Jensalo CAA-ni gimin gital maba consultation ong·aha, dingtang dingtang stakeholders ming baksa government golpo ka·aha. Aro ua consultation matchotani ja·man government announce ka·a that Sixth Schedule areas-ode CAA apply ka·jawa. Mo, an·chingni Garo Hills-de, an·chingde bang·batan Sixth Schedule area ong·a, unigimin Meghalaya-ode aditana kingking iade exempted ong·a. Jensalo ia dakgipa gital niamko bisong ra·baha, unosa chinga CAA-na support-ko on·a, indiba una skangde on·ja. Unigimin da·oba ia jensalo implement ong·gen, an·chingni Meghalaya-ode iade mamungba impact-ko ra·bajawa, maina an·chingode iade apply-an ong·chengja. Animna, na gittamgipa ia brigipa ong·engaha ia election-ora maiko dingtanggrikaniko na·ara nikenga? Angni nikaniode an·chingo bilongen development-rang bataha, bang·bataha. Skangni somoio campaign ka·ode ramarang, jal·angrang namrongjachim aro dingtang dingtang issue-ko manderang janapachim, da·ani chini gimin, school-rang aroba hospital-rangni gimin, indiba ia changde an·chingni sorkarini kamrangni gimin, ia nakgipa kattarangko bang·bata biapo mitelpilanikosa chinga man·enga. Indiba dabianikode indakpile man·jaenga, maini gimin aditakon an·chingni ia sorkari chu·sokate on·na man·aha. Ong·aignok.